konsern inikman le propo de Soodhun. Pa kone kouma pou dekrir le propo de Soodhun. Li revoltan, li inakseptab e li extrememan, extrememan danzere pou le pei. Ofet, se enn moman bien tris pou nou nasion. Lavey nou pe al selebre 50 an lindepandans, ou gagn VPM ki met an peril linite nasional. E seki terib, seki li ankor VPM, li ankor manm di parlman. Pravind Jugnauth pa'nn pran okenn sanksion, preske 4 zour la, depi ki swadizan li'nn pran konesans de propo rasis di VPM, ki finn fer bann propo bien rasis kont enn konpozant de nou nasion arkansiel. Li pa'nn pran okenn sanksion. E, kom touzour, so repons, enn repons klasik ki nou kone. Enn, li pa ti kone, li soke, pourtan li minis Linteryer de Moris. Deza montre so ignorans, si li pa kone bann propo rasis par enn VPM, li pa konn nanye. Aster ki li pe kone, swadizan. Deziem zafer li fer, li rod donn linpresion li pe pran aksion, li fer enn reynion dirzans o PMO, pou vinn dir, apre ki vinn dir ki li pou fer enn lanket. Nou finn abitie ek sa move sinema Pravind Jugnauth la. Dabor, li pou soke. Deziem, li pa ti kone. Trwaziem, li pou fer enn lanket toutswit. Kouma Franse dir, si li gou dikil tue. Poz enn kestion. Pravind Jugnauth pou fer lanket lor kwa exakteman? Oubien Soodhun, so vis-premie minis, finn dir bann propo rasis kont enn konpozant de la kominote morisienn, oubien se totalman fo, se enn montaz ki pa vre ditou, L'Express inn dir bann zafer ki fos. Si li ti ena letof e lotorite rekiz d'enn premie minis, li ti bizin fer apel Soodhun toutswit, kestionn li, demann li si wi ou non li finn dir sa bann propo rasis la. Propo rasis e blesan kont enn konpozant de nou nasion. Olie de sela, plis ki 80 er apre, Soodhun pe asiste o Konsey de Minis, koumsi rien n'était, rien de grave, sirkile, on va faire une enquête, e dan 2 an, nou fer enn lanket bidon, apre dan 2 an, nou arete. Ala ki manier Moris pe dirize par premie minis ki pe skwat dan pozision premie minis. Mo rapel ou, mo anvi rapel ou, parski petet ena kone, ena pa kone, mo pa tro kone, parski parfwa nou pa ase kominike. Mo anvi rapel ou, get diferans. Kan mo ti disoud Lasanble an 2000, mo larg eleksion. Nou fini koumans, nou fini deside ki sa pou gagn tiket, me pa ankor prezant zot ofisielman. Mo finn les sur la touche enn senior minister pou de propo ki mo ti konsidere rasis. Ki mo ti fer? L'Express, kom touzour L'Express, ti raport ki enn mo bann senior minister finn dir bann propo rasis dan enn kongre noktirn. Le landime matin, parski mo pa ti ankor kone leswar, ti tar, li ti fer kongre noktirn. Le landime matin, mo rant dan mo biro, mo aprann sa, mo telefonn li toutswit, mo koz ar li direkteman o telefonn. Mo pa'nn fer enn reynion dirzans, mo bann senior minister dan PMO, et cetera. Non, mo telefonn li. Dabor, mo dir li, eski wi ou non li finn dir sa bann parol ki L'Express finn pibliye la? Wi ou non? Mo bizin dir ou, dabor, li dir mwa non, L'Express finn mal raport se propo. Mo pa aret la. Mo demann li, be dir mwa exakteman ki to finn dir, ki L'Express finn mal raporte la. Mo le kone. E kan mo ekout so bann explikasion, mo bizin dir ki li pa'nn konvink mwa ditou. Mo'nn tom konklizion ke L'Express finn bien raport se propo. E ki mo finn fer? Mo finn sur le champ Dir li, mo bien sagrin, mo pe retir to tiket, to pa pou kapav kandida dan enn parti, Parti Travayis, ki pe koz linite nasional, e twa to vinn fer bann propo ki osi rasis ke sa. E pourtan, li ti enn minis kle, enn kandida kle dan sa sirkonskripsion. Mo pa le mansionn non, zot kapav work it out si zot anvi. Me mo pa finn ezite pou 1 minit pou sanksionn li. An debi enn kanpagn elektoral nou pe koze la. Pa mi manda, debi kanpagn elektoral, kot mo bien bizin li dan sa sirkonskripsion la. Me, e li pa finn pran mwa plis ki 12 a 15 minit mo konversasion telefonn ar li. Ala diferans ant nou ek zot. Soodhun finn bles enn konpozan de la nasion morisienn. Pravind Jugnauth ti bizin azir sur le champ. E pa fer sa sinema ki nou pe trouve la. E mo poz mem kestion an pasan. Ki Sherry Singh ti vinn fer dan sa reynion la, dan PMO la? Eski parski li kontrol Mauritius Telecom e zot ena lintansion manipil kiksoz, dime pou vinn dir sa fos, sa fos, sa fos? Anfin, mo poz mwa lakestion, mo pa konpran ki li, li ti vinn fer dan sa reynion dirzans o PMO la. La, ou kone, nou ena enn gran dimoun, enn gran artis, Barbara Hendricks. Seswar, pe donn enn konser la, pou lansman selebrasion 50 an laniverser lindepandans. Madam Barbara Hendricks, se enn gran artis angaze depi touzour dan lalit kont lasegregasion rasial. Ou realize ki afron nou pe fer set gran dam la, la? Zour pe large, samem zour, de zour, de trwa zour avan, ou trouv enn vis premie minis vinn dir bann propo parey. Ou kone kan ou gagn enn vis premie minis, mem si li ti enn minis, me la, li enn vis premie minis, ki krwar ki bann kreol, bann voler oubien bann prostitie. Ala seki li'nn dir. E kan Pravind Jugnauth pa vinn sanksionn li, ki li pe dir? Savedir li dakor ek seki so vis premie minis finn dir li. Se enn laont pou nou pei. E la, mo trouve zot pe rod, se matin, mo pe get sa la vit vit, zot pe rod manipil lopinion piblik la. Zot panse vreman bann Morisien bann inbesil mem la, pou aksepte tou. La, Soodhun pe vinn dir, li fer enn statement, sirman prepare par lezot, parski mo pou li inkapab de fer enn statement par limem. Li vinn dir ki, non, non, mo pa enn rasis, okontrer, mo travay pou tou kominote. Me la kestion n'est pas là. La kestion n'est pas là du tout. Dabor, li finn demontre, li finn demontre la par limem, ki li pa'nn konpran mem ki gravite de seki li finn dir. Li, mo gagn linpresion li pa finn konpran. Me le pwin, se enn responsab di piblik, enn VPM an sirkrwa, pa gagn drwa vinn tenir bann propo rasis ki li finn tenir. Li dan enn iresponsabilite inkrwayab e tre, tre danzere pou le pei. Enn vis premie minis, kouma mo pou dir, mem enn minis dan enn pei pliriel, bizin konn exers enn gran, gran pridans. Nou ena pou get listwar. Mo ti fer mem diskour, mo ti fer bann referans a sa kan Jugnauth, ankor enn fwa, kont enn kominote, li ti rod introdwir amand konstitision pou introdwir lang oryantal. Ankor enn fwa, viz kominote kreol sa. Mo ti lider Parti Travayis, mo'nn ezite enn segonn? Ena dimoun ti pe dir mwa mo pe al fer perdi eleksion la. Mo pa'nn ezit enn segonn. E mo ti redir dan sa diskour la, si ou al gete, mo ti dir mem zafer ki mo pe dir aster la, al get listwar. Listwar ansegn nou boukou kiksoz. Get ki'nn arive dan Lalmagn nazi de Hitler. Vwazin finn touy vwazin. Yougoslavi, bann vwazin ki finn viv pandan de deseni akote de enn, akote de lot. Lakoz sa demon kominal la finn koumans touy zot vwazin enn lor lot. Kosovo finn ariv mem zafer. Rwanda akote nou finn ariv mem zafer. Tou sa bann lexanp la demontre bien klerman, li pran zis enn ti etinsel pou met enn pei a fe e a san. Li detrir larmoni kot bann kominote ti pe viv dan enn pei. E se laont ki, ankor enn fwa, enn VPM, li ankor manm parlman, li pa bizin manm parlman osi la, pa kestion li zis ale kom VPM. Sa gouvernman la pe met an danze linite nasional nou nasion arkansiel. E mo dir, pa premie fwa ki nou pe trouv sa. Lang oryantal ti enn. Anerood Jugnauth ti apel kominote kreol ankor enn fwa demon. Pou mizilman, linn dir linn trouv insanite dan Koran. Pou indou, linn trouv tou kalite koze, bann ingra, li, zot kone ki linn dir li pou fer lor zot. E la, resaman la, mo trouv ena dimoun kritik mwa. Zot kapav kritike. Mo ena enn prinsip. La, resaman, ou gagn enn polisie ki aparaman dan NSS. Li vinn lor enn mikro. Li vinn dir ki pa pou kapav aksepte enn ACP, si mo pa tronpe, ki finn konverti a Lislam, zot pe rod fer li vinn komiser polis. Li dir pa pou kapav aksepte, li al pli lwin, li dir pa pou kapav aksepte enn mizilman kom komiser polis. Li dir si fer sa, ladrog pou sirkile libreman dan Moris. Li akiz enn kominote net la. Li enn polisie, li, hein. Li klerman aveg ki ladrog pe sirkile libreman aster la. Li pa kestion enn kominote la, li kestion letof d'enn komiser polis. E ladrog pe sirkile par bann pros du MSM, ki zot bann, lor ban akize zot tou la. Zot Deodhani, zot lot, lot la. Ou pe trouve. E bann polisie ki finn azir, ki'nn fer zot travay, ki'nn aret sa bann dimoun la, ki'nn aret zot. De trwa fwa, mo'nn dir sa dan konferans de pres, zot finn transfer. La, lanket pe, zot pe fer lanket dan enn fason, dizon, ki ou pou trouve tou pa pou ena prev taler la. Tou pou sorti la. Ou ena pou tir prop konklizion. La, lot zour la, lor Facebook ankor, enn kamion avek so plak nimero bien lizib, ena enn bandrol lor la. Ki li pe dir? Fode pa vann laviann halal, fode fer hindi vinn lang nasional. Okenn aksion kont sa dimoun la. Nimero la lor Facebook la, kapav gagne. La, lot zour la ankor bann piromann. Ki zot fer? Zot al kraz bann kalimay. Akseptab sa? Get ti may enn polisie avan ki ti kraz enn kalimay parey. Ki'nn ariv li ziska ler? Ou kone ki'nn ariv li? Sanksion, mo dir bien feb. Ou'nn trouv enn arestasion dan sa trwa ka mo'nn mansione la, la, avan seki Soodhun vinn dir, bann insanite ki Soodhun vinn dir la. E nou'nn deside, nou koz ek nou bann kamarad, be nou, dan nou program gouvernmantal, sanksion pou vinn pli sever ankor. Si ou met an danze linite nasional, ou tenir bann propo rasis, ou fer insitasion a la enn rasial, oubien ou al krwar ou kapav kraz enn lie de lapriyer, be ou bizin pandan enn long peryod, ou pou bizin al dan prizon, parski nou pa kapav met an danze le tisi sosial a Lil Moris. Sa gouvernman la, li tre, tre danzere. Li pe fomant laenn rasial avek inpinite. Koumsi zot dire, kom touzour, gouvernman dan zot lame, zot fer seki zot le. Ou realize pe get kominote pou donn lakaz NHDC, ou realize ki sa ve dir dan Moris? Bann lakaz ki'nn konstrir par mo gouvernman, hein, an pasan. Soodhun vinn, on va dire, lakaz la inn fer dan 4 zour, li vinn distribie li depi 2015. Be la, Pravind Jugnauth bizin poz kestion, la ki li bizin fer lanket, al gete lor ki kriter finn donn tou sa bann lakaz NHDC la. Larzan piblik sa, NHDC. La li ti bizin fer enn lanket. Parski mo sir li pou dir, li pa ti kone mem li. Be, ouver enn lanket. Nou lavey 50 an lindepandans nou pei. Zame nou'nn gagn enn gouvernman, dabor nou'nn gagn enn premie minis ki'nn pas par linpos, me ki met an danze zordi linite nasional e lape sosial. Lot zour la, ler mo'nn fer referans a sa bann insidan, ou trouv enn pattern ki pe ale la. Ou demann ou ki zot pe fomante par deryer. Olie konsolid linite nasional, zot pe detrir linite nasional. Li pa selman revoltan e degoutan. Ou anvi plore pou nou pei, seki ou pe trouve la. Mo fer ou rapel pandan mo manda, parski li bon mo rapel enn tigit, mo pa le koz tro lontan, parski dimoun paret pa kone. Mo pa kapav dir ou kifer. Pandan mo manda, mo ti pran enn militer de Singapour. Pa enn Morisien, enn militer de Singapour. Mo kone kifer mo'nn pran enn militer de Singapour. Mo'nn fer enn program, mo'nn kre enn institision ki apel NICE. NICE, sete National Institute for Citizenship Education. Nou'nn pran bann zenn, apre ki zot inn fini zot lexame, Nou amenn zot de tou, enn santenn, parfwa plis ki 100 osi. Nou amenn zot avek sa direkter singapourien ki enn militer. Kifer? Pou montre zot kouma vinn bann sitwayin responsab. Pou montre zot kouma aprann viv ansam, ki vedir latolerans, ki vedir respekte lezot relizion, lezot kominote e pa ziz enn dimoun lor so kouler, lor so relizion, lor so kominote. Si mo ti kone, mo ti pou avoy sa Kang Soon la dan sa fonksion la, dan sa program la, e ti bizin al aprann dan sa program la, li, klerman. Nou pran bann zenn zisteman pou nou fer nation building. E ou kone ki zot fer? Kouma zot vinn o pouvwar, Ramgoolam ki fer sa, cancel. Tou program fini la, nepli existe la. E bann zenn pourtan ti bien kontan. Nou, nou le konstrir lanasion morisienn. 50 an apre lindepandans, si ou al get papie ki mo ti prezante lor reform elektoral, malerezman, mo panse dimoun pa'nn lir, pa'nn kone, inn ekout bann propagann, inn vot manier zot vote. Nou aksepte, la, se lademokrasi. Al gete ki mo dir ladan. Lor nation building. Nou rod konstrir enn nasion dan linite, zot pe rod detrir enn nasion e met an peril le tisi sosial. Poz zot enn kestion, kouma pou konstrir lavenir bann zenn dan sa klima ki ou pe trouve la la? Kouma ou fer sa? An pasan, li bon mo dir osi ki ena enn lot lalwa ki zot al kont la, se Equal Opportunities Commission, ki mo ti met debout. Equal Opportunity Commission, ou ena seksion 5, ki vinn dir ou pa gagn drwa fer diskriminasion kont ninport ki kominote, ninport ki personn. Ou ena seksion 27(3)(a), si mo pa tronpe, e 27(4), 4(a), ki dir obligasionman bizin fer enn lanket. Se so responsabilite Equal Opportunity Commission de fer enn lanket e de refer sa o DPP e les DPP pran so desizion. Mo pa'nn tann nanye lor Equal Opportunity Commission ziska ler. Bann Morisien, toutes les composantes de nou pei, ou le viv an larmoni, nou tou kone sa. Se enn ti group ki pou lakoz pouvwar, lakoz sertenn privilez ki pe rod met sa pei la a fe e a san. Morisien, dapre mwa, ler nou get seki pe arive, inn ler pou zot reazir. Seki Soodhun inn dir, li dan gravite extrem. Ofe, seki Soodhun inn fer, se enn deklarasion de ger a linite nasional. Sa ki li'nn fer. Se enn deklarasion de ger kont linite nasional. Nou bizin demann so destitision imediat, non selman kom VPM, li pa gagn drwa, enn dimoun koumsa pena so plas dan Lasanble, Lasanble ki nou apel Auguste Assemblée, ki nepli ena so valer. Nou pe trouve. Nou trouve la, lot la la. Kouma li apele, Kalyan Tarola. Demisione kom VPM, pou res trankil. Rant dan parlman pou 5 minit, 10 minit, zis pou tous so lapey minis, depite. Eski li akseptab dan nou pei? Eski Morisien pou kontigne aksepte sa? Sa gouvernman la inn koumans par so politik de vanzans, li'nn detrir lekonomi, li'nn detrir konfians, aster li pe detrir linite nasional. Se poukwa mo panse nou bizin reazir, pa res trankil ekrir de trwa lartik, me reazir e demann demision Soodhun, non pa zis kom VPM, me osi kom parlmanter. Ala seki mo ti ena pou dir, si ena kestion, mo pou reponn avek plezir. Ok. Dokter Ramkalawan, ou dir taler la ki pou met amann lalwa pou insitasion laenn, pa devlop enn tipe, setadir prizon direkteman, pena lamann, pena nanye. Mwa, mo krwar bizin prizon, wi. E long, long santans. Ou pa kapav aksepte dan enn pei, ena dimoun vini, vinn detrir enn kalimay. E tousala pe peye par lot dimoun, sa, dapre mwa. Mo pa trouv okenn kominote vreman pou al rod detrir enn plas de, kot dimoun fer lapriyer, ki enn legliz, ki enn shivala, ki enn kalimay, ki enn moske. E nou trouve dan lepase sa. Pandan eleksion zeneral, sirtou nou trouv sa. Nou trouv bann insanite vinn ekrir lor bann lie de priyer. Me sa bann dimoun la bizin pey enn bel konsekans sa. Nou pou amann lalwa dan sa sans la, wi. Wi, wi. Pa seki finn fer krim, me seki finn vann kouto la ki an tor aster. Sa mi pe dir, enn avoka sa. Wi, enn pe plis dan lane la, paret ki enn sinkiem ou siziem derapaz de Soodhun, e sa pa depann. Kouma ou explik sa, an tan ki konsey? Me li explike ki bann Morisien, sel fason. Ou trouv enn boug, li vinn menas enn lider lopozision de mor. Li vinn koz jihad. Li vinn koz manti lor so baliz. Dayer, mo ti fer enn konferans de pres la. 275, pa 280 kamera mo'nn met laba. Mo ti tou drol ki kamera pa'nn travay. Mo trouve ki'nn koz manti lor baliz. Ziska ler, personn pa kone ki li'nn amenn dan baliz la, hein. Si pa li'nn amenn lor, si pa li'nn amenn lot kiksoz, personn pa kone la. Me kifer li'nn kasiet? Si pa ti ena nanye pou kasiet. Li vinn dir li, on va dire, li enn azan Larabi Saoudit. Li vinn gat nou relasion diplomatik avek sertin pei. Li kontigne mem e nou aksepte mem. Se dan lari ki bizin met presion. Se pa par bann lartik, se dan lari ki bizin met presion. Kan Dokter Ramgoolam dir se dan lari bizin met presion, setadir ou fer enn manifestasion, enn lamars pasifik? Non, mo le fer enn lapel la bann Morisien ki zot bizin reazir la. Nou ena enn eleksion pase dan nimero 18. Ou bizin konpran kifer, an kwa di selman, pa melanz, pa get larb, get lafore. Kifer li inportan ki Arvin Boolell, kandida Parti Travayis, gagne masivman dan nimero 18. Bizin konn fokis lor ki bizin fer. E nou bizin pran bann aksion ki bizin pran. Sa ki mo pe dir. Mo panse Soodhun ena enn proteksion okilt kelkepar. Okilt, mo pa kapav dir ou, me sertennman, li ena enn proteksion. Okler mem, kouma sa ki dir, okler mem. Eski pandan kanpagn ou dir bann dimoun ki pou koze dan bann reynion, dan bann port-a-port, fer atansion bann mo ki zot itilize, parski mesaz dan kanpagn, dan Facebook, tousala, pran 5 minit? An zeneral, dan Parti Travayis, inn ariv sa enn derapaz ki mo'nn dir la, e mo'nn pran sanksion toutswit. Donk, si mo'nn pran sanksion toutswit, mo pa krwar pou ena enn dimoun la dan Parti Travayis ki pou al fer bann inbesilite pou li gagn sanksion li osi. Mo pa krwar, parski mwa, mo pa pou fer lanket, mwa. Mo pou poz dimoun la kestion e mo pou azir. Ena lot kestion, on va dire la. Bon. Ale, ok, mersi boukou.